ko para ken ka. Nagpupuni-punan dagiti balbalikas makaputay sinumanamutya. Sagkanam nga ta umayak amang harana di tatawayo ag tamdag kakuma. Tomay ko ibisikan anek ekenrik naksapay kuma. Nusyak tuti ayaten di kanto pagsangiten inaldaw tungain kalinglingayen. Itet ko ti amin ko ken amin to kayat mo ipaay ko maparag sa kalaeng. Uray sinoti agdepa uray sinoti kumontra ilaban ko ayat ko ken ka. Uray pakatayak samsam idek no lagek di matungkod ka. O ayat nagdileg ka tuy puso kinayawa. Ni atin abalasa sapay kumatain nagsumbata. Sapay kumatain nagsumbata. Dinggeng mandungo ading kuday ti sunata inaramit ko para ken ka. Nagpupuni-punan dagiti balbalikas makaputay sinumanamutya. Sagkanam nga ta umayak amang harana di tatawayo ag tamdag kakuma. Tumay ko ibisikan anek ekenrik naksapay kuma. Nusyak tuti ayatem di kanto pagsangiten inaldaw tungain kalinglingayen. Itet ko ti amin ko ken amin to kayat mo ipaay ko maparag sa kalaeng. Uray sinoti agdepa uray sinoti kumontra ilaban ko ayat ko ken ka. Uray pagkatayak samsam idek no lagek di matungkod ka. O ayat nagdileg ka tuy puso inayawa. Ni ating abalasa sapay kumatain nagsumbata. O ayat nagdileg ka tuy puso inayawa. Abalasan sapay kumatain nagsumbata. O ayat nagdileg ka tuy puso inayawa. Ni ating abalasan sapay kumatain nagsumbata.